Já, komiði sælir áhorfendur góðir hér í útsendingu KA TV frá fyrsta leik KA og HK í umspili sæti í Ólís-deildinni ári. Ágúst Stefánsson heiti ég og verð með ykkur hér í dag. Þetta er á búast við hörkuleik. Þetta eru liðin sem hafa verið í toppslagnum í Grillisdeildinni í vetur. HK er nýlega búið að slá út Þrótt í þessu umspili og fær því að mæta KA. KA var í öðru sæti í deildinni og slapp því við undanúrslitin. Þróttararnir, HK vann Þrótt Þróttur vann HK í fyrsta leik liðan 27-23 en HK snýri inn við, vann 25-21 til leik 2 og vann svo endanum 25-30 í oddaleiknum í Laugardalshöll. Kristján Otto fór þar mikil í þessum oddaleik, skoraði 10 mörk fyrir HK og nokkuð ljóst að Stefán Rúnar Árnason, þjálfari KA, mun vera með vakandi fyrir honum í dag. En við skulum byrja á að renna yfir lið gestana í HK. Í markinu eru þeir Sigurjón Guðmundsson og Stefán Huldar Stefánsson. Útileikmenn eru þeir Bjarki Finnbogason, Tryggvi Þór Tryggvason, Arnór Ingi Ingvarsson, Pálmi Fannar Sigurðsson, Svavar Kári Gretarsson, Elías Björgvin Sigurðsson, Egill Björgvinsson, Friðgeir Eli Jónasson, Sigurjón Friðbjörn Björnsson, Ingerald Róbertsson, Ingólfur Páll Ægisson, Kristján Otto Hjálmsson og þjálfari HK er Jón Gunnlaugur Viggósson. Þá skulum við renna yfir lið KA. Hér kemur það. Í markinu eru þeir Jóhann Kukobat, nýbúinn að gera nýjan 2 ára samning við KA, glæsilegar fréttir. Og innmarkmaður okkar er Svavar Ingi Sigmundsson. Útileikmenn eru þeir Andri Snær Stefánsson, Dagur Gautason, Átsi Egilsnes, Sigþór Gunnar Jónsson, Heimir Örn Árnason, Daði Jónsson, Jón Heiðar Sigurðsson, Sigþór Árni Heimisson, Ólafur Jóhann Magnússon, Jóhann Einarsson, Einar Birgir Stefánsson og Einar Logi Friðjónsson. Þjálfari KA er að sjálfsögðu Stefán Árnason. Starfsmenn á honum í dag eru Hreinn Hauksson, Baldur Halldórsson og Árni B. Þórarinsson. Hreinn Hauksson því miður ekki með, búinn að vera að reyna að ná sér að veikindum og ólíklegt að hann spili í þessu einvígir sem eru slæmar fréttir fyrir okkur KA-menn, en maður kemur í mannstað. Þá skulum við aðeins renna yfir fyrri viðureign þessara liða. Liðin alltaf mættust tvisvar í deildinni. Fyrst mættust þau í Diranesi fyrir sunnan og KA vann 27-28 eftir svakalega leik. Það er að segja undir lokinn KA var að vinna 9-15 í hálfleik og virtist vera með þann leik algjörlega í höndum sér, en HK-menn komu sterkt tilbaka og gerðu svakalega leik úr þessu, en KA náði að sigla sigrinum heim. Það var Elías Björgvin sem skoraði 10 mörk fyrir HK og reyndur sko mjög erfiður, en Sigþór Árni Heimisson var markahæstur í KA með 7 mörk. Í seinni leiknum sem fór fram hér í KA-millunum 17. mars, þá var aðeins annað upp á tenninum. Þá var leiddu gestirnir í HK mestan leikinn. Staðan var að vísu jöfn 10-10 í hálfleik, en HK leiddi lengst af, en frábær lokakafli sem að KA-lið studdi vel upp bakið okkar mönnum. Sá til þess að KA fór með ótrúlega 23-22 sigur að hólmi. Það voru Átsi Egilsnes og Sigþór Gunnar Jónsson markahæstir í KA með 6 mörk og Kristófer Dagur og markahæstir í HK með 6 mörk. Eins og segir við í KA TV munum sína leikinn hér í dag og við munum einnig sína annan leik liðanna sem er í Diranesi núna á þriðjudaginn kemur og svo að sjálfsögðu þriðja leikinn hér á fimmtudaginn í KA-millunum. Það þarf sem sé að vinna 3 leiki í þessu einvígi til þess að fara upp í Ólís-deildina og sjáum bara til hversu marga leiki þetta einvígi fer í. Ég er ekkert alltaf að fastlega með að þetta verða fleiri heldur en 3 leikir. Eins og KA ekki búið að spila núna í að vera mánuð, fór í mánaði fríi síðan Grillisdeildinni fór í frí. HK eins og segir nýbúnir að slá Þrótt í hörku 3 leikja einvígi. En hvað gerist hér? Kannski verður bara flott fyrir KA-liðið að koma tilbaka eftir að fengið góða pásu og verða bara ferskir, eða menn verður riggaðir. Þetta verður mjög spennandi að sjá. Mætingin í KA-liðið er bara fín. Veit maður það eru margir á handboltamótum yngri flokka sem eru á Selfossi og öðrum stöðum á landinu. En við náum bara vonandi upp þessari flottu KA-stemningu sem hefur verið í vetur. Stemningin í KA-liðinu hefur verið æðisleg og klárlega hjálpa liðinu að sækja fleiri stig.
heldur en annars hefði verið. En Káa mun byrja með boltann í þessum leik. Dómarar í dag eru Bjarki Bóasson og Gunnar Óli Gústafsson. Eftirlitsmaður Hlynur Leifsson, gamla dómarakempan. Þetta að fara af stað hér. Já, þetta komið af stað. Dagur Gutarsson í vinstri horni Káa, Sigþór Gunnar Jónsson í vinstri skyttunni, Jón Heiðar Sigurðsson á miðjunni, Átsi Eilstens í hægri skyttu, Ólafur Jóhann Magnússon í hægra horninu og svo Daði Jónsson á línunni. Í markinu svo sjálfsögðu Jóhann Kukubat. Sjáum að HK byrjar í 6-0 vörnum sem eru þekktir fyrir. Hér fer fyrsta allega Káa í gang. Allt opið, nei, Dagur fer ekki inn. Sigþór með skot í vörnina, hotkast. Já, ágætis spil hjá Káa en Dagur fór ekki inn og því ákvað Sigþór Gunnar að hamra markið. Ja, höndi komin upp. Allt ofir Sigþór Gunnar og hann skorar. Sigþór Gunnar Jónsson skorar fyrsta mark sitt í dag og fyrsta mark leiksins. Þetta vítakast hárrétt, vel spilað hjá gestunum. Sigurjón Freyðbjörn kom sér á línuna og sótti þetta vítakast. Gamall reynslu bolti hann Sigurjón. Kristján Otto Hjálmsson tekur þetta vítakast. Sjáum hvað hann gerir gegn Jóhann Kukubat. Hann skorar. Laglega gert hjá honum Kristjáni. Staðan 1-1. Eins og það er klárlega högg í Káa-vörninni að Freyþór Hauksson sé ekki með okkur í dag. En það verður spennandi að sjá hvernig við okkur tekst að brúa það bil. Varnarleikur verið svona aðalsmarki Káa en vá! Átsi Egilsnes, færiska sleggjan, lyfti sér upp og bombarist í fjárhóttni. 2-1 fyrir Káa, 2 mínútur búnar slétt. Þá búin að taka þessa miðju gestirnir í HK. Ánægð með þetta, það eru fjölmargir á trommunum og hefur allir í húsinu að klappa með. Þetta er fyrsti leikur liðanna í þessu magnaða imi. Svavar upp, það er skot yfir. Svavar Kári, öflug skytta, hitt ekki markið þarna. Heimir með í sóknina. Hann róar þetta og skiptir sér svo væntanlega út af í kjölfari. Já, gerir það. Hann kemur Átsi Egilsnes í hans stað. Eins og segi, það þarf að vinna 3 leiki í þessu einvígi og þessi fyrsti leikur mun klárlega segja ansi mikið hvernig þetta einvígi spilast. Fyrsti leikur er mikilvægur. Dagur á Sigþór Gunnar. Jón Heiðar, Átsi komin í öfumegin, hendi komin upp. Gerir Jón Heiðar, aukakasti, höndin er uppi. Hvernig snillu fyrir Átsi. Átsi upp, brotið á honum. Vel gert hjá gestunum hérna. Sýndist að vera Kristján Otto sem var snöggur út og stoppaði Átsi. Reynum bara aftur, Átsi, vel gert, sendi á Daða og Daði skorar. Daði skorar á línunni, 3-1 fyrir Káa. Virkilega góð flétta þarna. Allir voru að búast við skotir frá Átsi. Átsi laumar á Daða og Daði skorar. Eins og við spilum okkar hefðbundnu 3-2-1 vörn sem hefur verið mjög öflug í vetur. Dagur Gautason fremstur í flokki og Daði Jónsson, virkilega vel gert, stoppar þarna Elías Björgvin. Elías verið líka öflugur í vetur, á þarna erfiða sendingu. Hvað gerir Dagur? Frábærlega vel varið. Dagur Gautason í dauðafæri, gerði vel að ná þessu bolta þarna. En frábær varla hjá Sigurjóni.
Káa fær þá innkastið og heldur boltanum áfram. Flott byrjun á þessum leik, 3-1 fyrir Káa og eigum hérna möguleika á að skora 4. markið. Jón Heiðar missir boltan og Háká kemur fram í sókn. Svavar á línuna og vel klárað hjá Kristjáni Ottó, hann minnkar muninn 3-2. Þetta er ekki flókið og kemur svona hratt á í seinni. Ein smá hliðarengja Svavari og Kristján Ottó dauða frýr á línunni og hann skorar 3-2. Eins og þetta verður alltaf hörkuleikur hér í dag. Mjög áþekklið, eins og segi, Káa vann báða leikina deildinni bara með 1 marki. Þetta verður stál í stál. Átt séu upp brot hjá honum, ekkert dæmt. Hvað gera gestirnir þá? Geta jafnað metinn á ný. Rafn kallar upp kerfi hérna. Þeir fara að setja kerfi af stað hérna. Sigurjón leysir inn. Það gerir Svavar. Ingi aftur á Svavar. Frábær vörn á Degi og Jón Heiðar hérna. Stoppar Svavar Kára. Heimir kemur á í vörnina. Öndir komin upp. Alltaf við hópninu. Aukakast dæmt. Þetta var áhugaverð tilraun en alla þeir halda boltanum. Höndin er uppi, skot. Jóvan Kúkóbak gerir vel þarna, verður frá Elíasi og Káa kemur í sóknina. Jón Heiðar brot hjá honum. Fekk hérna smá högg framan á andlitið. En áfram með smjörið. Hér er það Stefán Árnason kallar hér inn á völlinn. Hann vill bara fá kerfi í gang. Eins segir Káa hefur farið aðalega fram í vörninni í vetur. Spila mjög góðan varnarleik. Sóknarleikurinn hefur verið að skjána en klálega hættir að bæta áfram. Svavar Kári 2 mínútur. Fyrir að það beint í framann í Sigþór Gunnar. Ekkert guldspjald strax, það er bara beint í 2 mínútur. Svavar Kári út af, fyrsti maður út af í kvöld. Þeir verða ábyggilega nokkrir í dag, klukkan nú bara 4. Káa ekki búið að skora núna í að verða 4 mínútur. Einhver rekist hérna á ritaraborðinu. Maggi Siguróla og Siggi Frost náttúrulega með allt á hreinu í trúigjöru. Ja. Þetta bendir Maggi núna á klukkun og bendir á að Svavar er komið þar inn. Hans Brottisson. Eitthvað halda þess að áfram að ræða. Hlynur Leifsson einhverja skoðun á hvernig þetta á að vera. Já, að þeir eru að jafna þetta út. Það voru búnar 5 sekúndur af Brottissonni. Þetta fór í gang. Það er búið að laga það hér. Þá höldum við áfram með það. Ja, kemur Átsi á þetta, setur hann í Jón Heiðar, setur hann í hopnið. Ólafur varið frá honum en Káa engasti. Virkilega vel varið á Stefáni Huldar í markinu. Og taka 2 dauðafæri sem afverið leiks. Stefán Huldar Stefánsson. Kemur Átsi með skot og hann skorar. Þetta er svo einfalt fyrir Átsi þegar hann fær smá pláss. Það sjáu þetta var ekki flókið, bara upp orðamarkið og sett hana sem að Stefán var ekki. Þá eru gestirnir með markið tómt til með aukamann í sókninni.
Þetta er eitthvað vopn sem hefur orðið ansi mikið notað í handbolta í dag. En getur farið illa ef menn ekki nógu vel skipulagðir. En Jóvar Kukubat ver skot frá Friðgeir Elí og Káa kemur hratt á þetta. Heimir, Sigþór Gunnar, setur inn í hornið en sendingin ekki nógu góð og Dagur missir á honum. Káa einu fleiri áfram þessi hálfu mínútuna. HK með markið tómt eins og við sjáum í tölfræðinni hjá okkur eða grafíkinni öllu heldur. Jæja, þá skiptir Ingi Rafn út af. Stefán kemur aftur í markið. Hvað gera þeir þá? Stundist í mannin. Flott brot hjá Jón Heiðari þarna. Friðgeir Elí sátt þarna á Sigþór Gunnar og Jón Heiðar. Þá er gestir komið fullskipa lið. Ingi Rafn kemur aftur inn á. Jóhann Kukubat tekur þetta fór af vörninni og Jóhann tekur hann svo. Jóhann eins og segja halda upp á nýjan 2 ára samning við Káa. Skrifa undir í gær. Frábærar fréttir. Jóhann öflugur markmaður og fallið vel í hópinn. Heimir Örn Árnason með skot en Stefán Huldar verið frá honum. Dagur truflar þetta enga en HK heldur boltanum. 10 mínútur að verða búnar á þessum leik. 4-2 fyrir Káa. Þetta verður, eins og segi, stál í stál og vantanlega hörkuleikur. Kæmur ekki óvart þeir eru vítaskorar í dag. Bæði þessi lið ætla sér í deild þeirra bestu. Hvað gera HK hér? Flott skot og þessi netinu Elías Björgvin með flott skot fyrir utan. Minnka muninu 4-3. Þetta getur klofið á Jóhann Kukubat. Leysir inn Dagur Gautason úr horninu. Sigþór Gunnar setur hann Átse. Óluleg blokkering á Daða og þetta er eitthvað skrítið. Eða dæmda kannski skrifa Átse, ég er ekki alveg klár á því. Jó, þetta er að skrifa Átse. Og HK fær því möguleikann á að jafna metinn. Jæja, og spurning hvernig þeir setja sig upp gestirnir. Svavar Kári á Inga Rafn. Kemur kæru hreyfing hérna. Svavar Kári á Elías. Dagur styrir honum og Davíð er honum en HK á boltan. Munnaði örlitlu þarna. Káa myndi ná að stila boltanum. Dagur og Daði voru báðir kasta sér að bolta þarna en það gekk ekki upp. Og áfram heldur sókngestarna. Svavar Kári, Elías. Sigurjón í horninu. Flott vörn. Svavar Kári sem kemur sér gegn og þetta er vítakast og 2 mínútur. Ég hef það reikta með 2 mínútum á Sigþór Gunnar hérna. Já, það er bara engin gulspjöld í dag. Það er bara beint í brottisöndunar. Fyrsta brottisöndunar Káa í dag. Sigþór Gunnar Jónsson. Og þá kemur Kristján Otto aftur á vítalínuna. Skoraði á hann. Skoraði sér 3. markið í dag. Hvað gerir hann? Öruggur. 4-4. Þriðja markans Kristjáns Otto í dag. 2 á línunni. Það er vítapunktinum. Og 1 á línunni fyrir þess. Þá spila Káa með tómt mark. Jóhann kemur út af og Káa með aukamannsóttinni. Sigþór Árni Heimisson í fyrsta skipti inn á þessum leik. Sissi virkilega öflugur og hraður leikmaður. Getur nýst okkur mjög vel ef hann er í standi. Við verðum smá meðslavandrar undanfarin ár. En mjög flottur leikmaður.
Þá sjáum við guldspjald. Það guldspjald á hann Elías Björgvin. Það þurfti sem sé 2 mínútur áður við sáum guldspjald á loft. Já, þá kemur Sissi á miðjuna, búinn að skipta á Jón Heiðar. Sissi kemur á þetta, höndi komin upp. Jón Heiðar, vítakast, glæsilega gert hjá Jóni Heiðar Sigurðssyni. Feintaði sig í gegn og fiska þetta vítakast af harðfylgi. Og Átsi Egilsnes býr sig undir að taka vítakastið, fyrsta vítakast KA í þessum leik. Hvað gerir Átsi? Laus haus, 5-4 fyrir KA. Það þarf taugar í að taka lausan haus í svona leik. En Átsi Egilsnes, þetta mikið efni og hann líka tiltölulega nýlega búinn að skjóta nýja samninga KA, gerir það í febrúar. Uppbyggingin hjá okkur í KA heldur áfram. Þetta búið að vera mjög flottu vetur. Brotið á Inga Rafni þarna. Jafnt í liðum. Sjáum hvernig gestirnir leysa það. Elías. Vá, þessi negla, ég held að hráir markmann hefur náð að verja þetta. 5-5. Elías Björgvin, þetta maður sem má ekki fá svona mikið pláss. Sáum að Kristján Otto fór út í blokkýringuna og skapaði þetta pláss og Elías þakkaði pentur í sig, skellti sig í skeytin. Ja, Jón Heiðar kemur á þetta, nær boltanum endanum aftur. Ánægður með þegar menn skutta sér bolta, það segir alltaf sem að menn séu klárir í slaginn og gefur sig alla í þetta. Jón Heiðar samt ekki með nógu gott skot. Sem var framhjá. Ég held að það hef ekki plokkað sem Barbasinski. En þá eiga gestirnir möguleika á að taka forystuna. Korter liðið af þessu leik. Staðan 5-5. Jæja, hvað gera þeir þá? Ingi Rafn og Elías búinn að skipta stöðu. Sigurjón keyrir á þetta. Heimir sér við honum. Mjög sterkt vopn að hafa svona öflugan hátnamann sem getur leyst inn á línu og verið svona mikið presens á línunni. Það er ekki svona 60 kg tittur sem að leiði sér inn og hefur ekkert í varnarmennina að segja. En þetta verður Jóhann Kukabat og KA kemur í sóttina. Jón Heiðar. Ruðningu dæmdur. Og Jón Heiðar liggur eftir, fikk klálega högg á andlitið hana. Ég veit samt ekki með þennan ruðningsdóm. Mér fannst það bara að vera að finta sig fram hjá honum Elíasi, en þetta Jón Heiðar eitthvað að kvarta undan þessu dóm. En það lítið við því að segja. En þá Andri Snær Stefánsson fyrirliði kominn í lið KA. Þeir breyti það ekki þannig að Ólafur Jóhann sem búið í hægra horninu farið þá út og Dagur Gunnarsson sem fremstur í vörðinu okkar, hann farið þá í hægra horninu í sóttinni og Andri einbeitir sér bara að vinstra horninu, bæði í vörð og sókn. En leikurinn er komin aftur á stað, HK með boltan. Þá skiptir Ingi Rafn og Svavar Kári. Svavar á miðjunni, keyrir á þetta, setur hann Elías. Elías við það missa hann nær honum. Ánægður með þetta, hann berst alla lausa bolta og menn þurfa virkilega að hafa fyrir því að ná svona boltum aftur. Þá guldspjald á bekkinn á KA. Veit ekki hvort þetta sé uppsafnað eða hvort að menn hafi bara verið að segja eitthvað glórulaust núna. En allavega guldspjald á bekkinn og HK fær því nýja sókn. Ekki svo sem að höndin var komin upp eitt svoleiðis. En
áfram með þetta. Og skiptaður aftur, Ingi Rafn á miðjuna, Svavar í hægri skiptuna. Elías reynir að koma sér í gegn, reynir átt á hornið, gengur ekki. Svavar Kári, tótið á honum. Sigþór Gunnar gerir það vel. Lítið að gerast. Þetta höfði komin upp. Svavar Kári, hvað gerir hann? Þeir verða að fara að skjóta. Ingi Rafn stöngin inn. Það var lítið að gerast í þessari sókn en Ingi Rafn stökk bara upp sjálfur og hamrar stöngin inn. Og HK hefur tekið forystu 5-6. Fyrsta mark Inga í þessum leik. Þá Sigþór Árni að stjórna spili KA. Þeir eru tveir sísarnir núna inn á KA. Andri Snær kemur hérna, setur hann á Átsi og brottvísun. Af hverju að leiði KA klára sóknina veit ég ekki en brottvísun og Elías Björgvin út af í 2 mínútur. Þá þurfum við bara að sitla aftur upp í sókn og finna færið, einu fleiri. Þessi KA var komið í álætlega sóknana þegar það var Gunnar Óli sem að stoppaði þetta til að gefa brottvísunina. En lítið við því að segja, bara áfram með smjörið, höldum áfram, finnum opnununa, einu fleiri. Klaufagangur hérna og hvað gera gestirnir? Frábært mark hjá Pálma Fannari. 5-7 fyrir HK. Klaufagangur að KA minnstu boltan og Pálmi Fannar refsar með marki úr hraðalöpi. Munur ánum 2 mörk fyrir HK. Allt opið í herróttunum fyrir dag en Stefán Huldar að verja þessi dauðafæri vel í dag. Þessi 3. eða 4. dauðafæri sem hann tekur í dag. Auðvitað erfitt fyrir í dag að vera í öfugu horni en það var samt opið færi. Sem gamall réttendur maður í hægri horni þá ef ég vilja sjá hann klára þetta. En lítið við því að segja áfram með þetta. Mínúta í manninu HK. Þeir eru alltaf með aukabann í sókninni. KA ekki búið að skora núna í 5 mínútur. Daði, glæsilegur Daði. Og skotið yfir allan völlinn. Það mark. Sigþór Árni Heimisson. Vá hvað ég hef gaman að svona. Daði sýndi mikinn kjark, bomba sem að bolta fekk meira að spá högg þegar hann náði boltanum. Setur hann beint á Sissa og Sissi fljótur átta sig, setur hann í allan völlinn og staðan 6-7 og markaþurfin búinn í okkur í bili. Þetta alltaf hættan við að hafa aukamann í sókninni sem HK að gera. Átakaði leikhlé, gestirnir. HK með leikhlé, Jón Gunnlaugur vill eitthvað fara yfir þetta. Svo sem fín staða fyrir gestina, einu marki yfir. Já, við förum aðeins yfir hver að vera að skora mörkin. Átsi Egilsnes markastur við KA með 3 mörk, Daði Jónsson 1, Sigþór Gunnar Jónsson 1 og Sigþór Árni Heimisson með 1 mark. Sjáum að Sigþór Gunnar fekk brottvísun og ásamt því að fengi guldspjald og Stefán Árnason líka guldspjald hjá HK. Kristján Otto með 3 mörk, Elías Björgvin með 2, þá eru Pálmi Fannar og Ingi Rafn með 1 mark. Brottvísun fyrir Elías og Svavar búinn að fá brottvísun. En þá leikurinn að fara að hefjast inn í. Styttist í manninu á HK. Þeir ætla að spila hann inn á. Egill Björgvinsson kominn á miðjuna hjá HK. Gerir hann, setur hann á Inga Rafn. Allt opið á línunni. Fótur dæmdur á hann Kristján Otto og KA með boltan.
jafnt í liðum. Æja, Sissi á þetta. Sprengikraftur í Sissa. Þetta er sem hann elskar að fá að koma hratt á vörnina. Gekk þó ekki upp í þetta skipti. Sigþór Gunnar komin á miðjuna. Hann upp, setur hann að Átse í skot og setur hann virkilega vel út í stöng. 7-7. Átse Egilsnes 4 mörk af þessu 7 hjá KA. Frábær leikmaður. Jæja. Kemur Svavar Kári á þetta. Ingi Rafn reynir að finna línuna. Gengur ekki. Heimir. Með brautan á Freygeir og aukast hárréttdómur. Ekki var ég samt til að lenda í lúkurum á Heimi. En Freygeir uppskar aukastið. Andri lokar þetta vel á Svavar. Var ekki að hleypa hann inn. Aukast. Á rétt. Broti á aglið þarna. Sýnist svona Hákarlið hafði aftur í vandræðum með að finna optanur á K-vörðinni. Hún er að svona herðast betur. Ruðningur, nei. Kristján Otto keyrði þarna Sissa sem að féll niður en aukakastið dæmt. Þeir ræði þetta saman, Gunnar og Sissi. Gunnar veit meina að Sissi að við láti sig falla aðeins og auðvitað til jarðar. Höndri komin upp. Andri nær að slæfa hendi boltan þarna og Káa kemur í sóknina. Jæja, Sigþór Gunnar upp. En vel varið hjá Stefáni Huldar í markinu og HK fær því aftur tækifæri á að endurlenda forystuna. Vel gert hjá Sigþóri Gunnari samt, flott hliðarhreyfing, fínt skot en Stefán Huldar bara flottur í markinu. Eins og segi, HK nýbúið að leika þessa 3 leiki við Þrótt í umspilinu og eru því í flottu spilformi. Svo er mánuður síðan KA spilaði og kannski eðlilegt að menn séu kannski smá ryðgæðir en það finnst við vörninni vera að koma til. Þessi 3-1 vörn KA manna virkilega sterk. Hvað gera gestirnir? Þeir eru að finna þetta allt opið á línunni og skot í stöng, vítakast, hárrétt. Egill Björgvinsson lendi sér hérna inn á línuna. Fekk þokkalegt pús á bakið frá Daða og Daði uppsett guldspjald. Og þriðja vítakast gestanna staðreynd. Kristján Otto heldur áfram á línunni að sjálfsögðu. En Svavar Ingi Sigmundsson er komin í markið. Svavar er þekktur sem víta bani hér í K-liðinu. Sjáum hvað hann gerir. Kristján Otto er einfallega bara allt og öruggur. Setur hann upp í slána og kemur HK aftur yfir. 7-8 er staðan. Jóhann Kukubat kemur þá aftur í marki fyrir hann Svavar. Eins og Svavar, ungur og efnilegur markmaður, hefur komið virkilega sterkur inn í K-liði í vetur og spilað miklu meira heldur en margir hefðu búist við. Varði eftirminnilega vítakast í fyrsta leik móti IBVF sem að stuðlaði því að K.A. gat unnið leikinn. Sigþór ekki sáttur með hann Svavar Kára en þetta er bragðkastið. Svo bara fín dómgæsla sem afleiks. Sissi í gegn og skorar. Vá, hvað þetta var vel gert. Hann vinnur svo hratt, gerir þetta svo vel. Og það er miklu meira en að segja að stoppa þetta. 8-8, 6 mínútur tæpar eftir að fyrri hálfleik.
Eins og lítið skorað í síðasta leik þessari liða. Þá var staðan 10-10 hálfleik, þannig að þetta jafnvel í stendur bara í svipaðar tölur hér núna. Heimir stilur boltanum, kemur fram, sendur hann Dag, Daði setur hann á Heimi og Heimir skorar gamla brýnið Heimir Örn Árnason skorar, stal boltanum sjálfur og skoraði virkilega vel gert og Elías Björgvin svara strax gerði vel í að kúsa fram hjá Daða þarna. Þetta er kannski það sem að Háka þarf að gera, þeir þurfa kannski að keyra hans upp hraðan. Þeir eru í erfiðleikum með Káa-vörnina þegar Káan er að stilla upp. Þarna Brunur Ákur kom í seinni þrátt fyrir að fengja á sig mark og þá var vörður ekki klár. Þetta er ábyggilega sem að gestirnir þurfa að gera meira. En það gerir Átse finnur færið og skorar. 10-9 Átse Egilsnes með 5 mörk. Þeir HK reynir að keyra á okkur en tóku miðina vitlaust og þurfa í endurtaka hana. En Káa leiðir 10-9. Flott stemning í Káa-milinu. Eins og segi þessi leikur er gríðarlega mikilvægur upp á framhaldi í þessu einvígi. Fyrsti leikur segir svolítið mikið um þetta. Þarna Elías dettur. Boltinn undir á honum, Heimir, setur hann á Andra Snæ, sendingin ekki nógu góð og þessi er út af. Bólmanda 3-2 en Heimir gerði hárrétt í að setja hann á Andra þarna, Andri var laus en sendingin var aðeins of há. Andri er náttúrulega 1.73. Hann má ekki fara of hátt upp þessi bolti og Andri á hann á honum. Þá fá HK aftur tækifæri á jafna. Elías setur hann í hornið og Jóhann Kukobat. Jóhann gerði vel þarna. Pálmi Fannar fór þarna inn en Jóhann sá við honum. Ég var til að sjá Heimir bara spila smá sókn núna en Heimir kemur út af. En þá er skipting á línunni hjá okkur. Þá er Daði Jónsson að koma út af og það er ekki annar en Einar Birgir Stefánsson. Það er Einar Danski að koma á línuna. Sterkur strákur sem hefur verið starra hlutverki í U-liðinu okkar í vetur. Gaman að sjá hann koma hérna inn og dansi bara algjörlega óbanginn og klári slaginn. Kemur hann, setur hann í Jón Heiðar, Sissi, keyrir á vörnina, setur hann á Átse, aukast aðeins, brot hérna á Sissa en leyfði boltanum að halda áfram, ánægð með það. Jæja, Sissi með flott skot á gólfinu og þessi steinleikur, 11-9. Undirhanda skoti frá sem mann eru geggjuð. Þetta var frábær skot, Daði bomba sér inn á reyndarfiska ruðning. Þetta hefði verið mjög gróft þetta með ruðning á þetta og HK heldur boltanum. Eitthvað sá Hlynur Leifsson eftirlitsdómari áhugavert athugavert uppsetningu stóla hjá Káa-bekknum og menn bæta upp við. Hvað gerir Svavar hérna? Svavar. Það er hit í mönnum. Daði keyrir Svavar niður. Svavar rífur sig upp og lætur Daða heyra. Daði brunar bara aftur í sína stöðu. Svavar var í yngri okkur Káa. Hann þekkir vel að spila hér í Káa-milinu. Lykilmaður í þessu HK-liði í dag. Svavar Kári skoraði 60 mörk í deildinni fyrir HK og var búinn að vera þannig einhverjum meiðslum í vetur en spilað þrátt fyrir það flesta leiki liðsins.
Hér kemur hann á þetta, fær Inga með sér og þarf bara að fá aukastið. Það gerir Elías, reynir að finna línuna. Sissi gerði vel, en klárlega brotið á honum Kristjáni Otto á línunni. Elías, vá, Heimir Örn Árnason, ykkur styrkur í þessari hægri hönd. Höndur komin upp. Hvað gera gestirnir þá? Þeir þurfa að fara að finna ykkur færi, þetta skotir yfir, en uppkastið dæmt. Ég segi, Káa vörnir rokkin í gang. Þetta er klárlega að segja það. Hvað gera þeir? Egill finnur línuna og klárar þetta Kristján Otto. Virkilega vel leist hjá gestunum. Kristján Otto sannarlega betri en enginn í liði HK. 5 mörk af sem 10. Það er 3 af vítalínunni og 2 bara af línunni. 45 sekúndur eftir þessu fyrri hálfleik. Káan eru væntanlega ekki að spila út, en það væri gott að fá mark núna. Átse og Stefán Hulda var í þessu bolta, en skotið var fast og þessi endaði netinu. 12-10, Svavar. Elías með skot sem að Jóhann væri, en klárlega brotið á honum. Jæja, 21 sekúnda eftir að fyrri hálfleik. Gestirnir frá Kópavogi munu klárlega gera allt sem ekki til að minnka munin í 1 mark. Gleymum því ekki að HK byrja með boltan í seinni hálfleik líka. Þannig að ef þeir skora núna, þá getur þeir jafnað upp að seinni hálfleiks. Jæja, Kristján Otto kemur á Svavar. Elías á Egil. Ná ekki gott á hornið, en skot. Daði og Svavar eru ekki bestu vinir akkur þessa stundina. Daði ýttir svolítið hressilega á Ingólf Pál hann sem féll í jarðar og Svavar ýttir svolítið á kassan á Daða. Ánægður með dómarana að leyfa bara þessa ganga. Það má alveg vera smá hiti í mönnum. Þetta er mikilvægur leikur. En 5 sekúndur eftir. Þeir stilla upp fyrir Elías. Elías, jæja, skot. Ingólf Páll með skotið, en Jóhann Kukubad klárar næstunginni og staðan 12-10 fyrir Káa í hálfleik. HK var betri til að byrja með, en vörnir að smella í ganga Káa og við erum að fá meiri sens á hraðalöpum og staðan eru 12-10 fyrir okkur. Við hlutum til hálfleik senna og skulum aðeins renna við mörkin. Átsi Egilsnes búinn að skora helming marka Káa eða 6, Sigþór Árni Heimisson búinn að skora 3, Daði Jónsson, Sigþór Gunnar Jónsson og Heimir Örn Árnason eru með 1 mark. Hjá gestunum þá er Kristján Otto Hjálmsson einnig búinn að skora helmingi markana eða 5 mörk. Elías Björgvin Sigurðsson með 3 mörk, Pálmi Fannar Sigurðsson með 1 mark ásamt með Inga Ratni Róbertsinni. Við vorum kannski að kíkja aðeins á tímalínuna góðu, hvernig þetta hefur spilast hjá okkur. Hún kemur hér. Þið sjáu Káa leiðir til að byrja með. Svo skiptist það akkurat við 15 mínútna markið. HK er að taka marka forskoti tíma, en á síðustu 5 mínútunum hefur Káa náð að snúa þessu og leiðir því með 2 mörkum. Línan sem sé forskot liðana, þess að sjáum við hvernig þetta fer upp til að vera með þegar Káa leiðir og svo niður við miðbygg þegar HK fór yfir. Skulum kannski rétt svo renna við mismunandi tölfræði hjá liðunum sjálfum. Og það er hérna, ég sjá við 12-10, vítarnýtingin er 100% báðum liðum. Káa búinn að skora úr sínum víti, HK búinn að skora úr sínum 3. Lengsta markaröðina, Káa búinn að skora mest 2 mörk í röð, en HK búinn að skora mest 3 mörk í röð. Mesta forskotið er bæði hjá báðum liðum 2 mörk. Lengsta markaþur líka mjög álíka, 5.28 hjá Káa, 5.19 á HK. 6 hjá annarskoti Káa og 5 hjá HK. Og 2 brottisanir hjá HK og 1 hjá Káa.
Þannig sjáum við Káa skora 2 mörk manni fleiri, 1 hjá gestunum og markmanni færri bæði 1-1 og Káa búinn skora 1 mark í aukamarkið. En þá skulum við henda okkur í hálfleikinn og við sjáum svo hress í síðari hálfleik. Til að hvetja okkar lið. Við hrópum og köllum
Býður kannski eftir því þegar þú verður konið meistaraflokk að hlaupa hérna fram á aftur, skora og sjá allt húsið trillast þegar þú setur hann í netið? Já, það var nokkuð gaman. Búinn að missa hann fyrir. Og Baldur Þorsteinsson skorar! Sá kaldur! Ég á ekki til orð. Þvílíkt vítakast! Eittringsson. Nei, hann látur boltan fara og Þorsteinn Magna við skot og hann skorar! Þetta var samvinna. Og hann skorar! Og Hreiðar Jóhannesson á greinilega að klára þetta fyrir KA-menn. 16 og KA-menn í flott. Þeir kemur Heimir og hann í gegn og skorar! Heimir Oddarsson! Og aftur út og þeir skora KA-menn. Það Hafsteinn Jakobsson sem skorar. Til vandast. Jæja, þá erum við komin aftur í gang hér í KA-TV. Setjum síðar hálfleik hjá KA og HK í sem fyrsta leik liðanna í umspili laust sæti í Ólís-deildinni. Deild þeirra bestu eins og köllum við það. KA leiðir 12-10. KA leiti til að byrja með miðjan hálfleikinn, þá tóku gestirnir við sér, leitu hérna 7-5 á tímabili, en KA vörnin komin í gang, eða var alltaf komin í gang og KA leiði nú 12-10. Átsi Egilsnes með 6 mörk hjá KA og Kristján Otto með 5 hjá HK, þetta eru markastu menn. En þá síðari hálfleikurinn byrjaður. Og þá hann stoppaði strax aftur. Nú veit ég ekki alveg hvað að gerast. En allavega, þá fyrir aftur í gang. Vonandi að leikurinn gangi betur smurða fyrir sig heldur þessar fyrstu 10 sekúndur. Jæja, Kristján Otto á Elías. Hann á Egil, Svavar Kári Egil aftur. Elías á Daði, sterkur strákur, Egil við skot, framhjá, hann liggur eftir hann Egil. Þetta Jón hefði farið eitthvað í hann hlýtur að vera, en ekkert dæmt, KA á boltan, skotið var framhjá. Ingólfur Páll lítur aðeins að fylla það sinn, en Egil undirbýr sig fyrir skiptingu. Pálmi Fannar sem kemur inn á hans stað. Jæja, Ólafur Jóhann Magnússon kominn aftur í hægra hornið. Dagur Gautason í vinstra horninu. Flottur stuðningur sem KA-liðið fær hérna hjá þeim sem hafa lagt sér leið í KA-mili í dag. Jón Heiðar setur hann Átsi á Sissa, Sissi setur hann á Dag. Litla glöfur að finna vörðin núna, en Átsi bara bombar þessa markið og skorar hans 7. markið í dag. Bara 1 víti. Og Jóvan Kukubat sér við Elíasi þarna. Elías kannski aðeins svo bráður að bomba sér í skotið þarna, en Jóvan allavega var að varði. Dæmir fót á Daða sem ekki réttu dómur, ég segja bara hreint út, þetta fór klálega í HK fót þarna
Stefán Árnason brjálaður og fær 2 mínútur fyrir kjaft. Og þá er spurning hvernig tekur út af. Það er einhver leikmann KF að fara út af. Já, það er Sigþór Árni Heimisson. Klaufalit að steppa að fá brottvísun en þetta var klárlega rangur dómur. En eins og segi, dómar að gera mistök eins og leikmenn. Við þurfum að bera virðingu fyrir því. Og nú koma gestirnir í sókn, manni fleiri, 3 mörkum undir. Þetta getur verið mjög mikilvægt upp á þá að þeir haldi sér inn í leiknum og KF ná ekki að stinga af. Jæja, Egill, Gunnar Svavar, Egill aftur á þetta. Brotið á Agli, hann ekki sáttur. En þetta er bara handbolti, menn fá alltaf kontakt í handbolta, það er bara þannig. Jæja, við lesa miðuna, upp, skot sem að Jóhann Kukubat verður. Jóhann Kukubat er kominn í gang og hann nær þessi bolta á endanum. Magnaður Jóhann nokkur Kukubat kom með 8 varinn skot. Þá kemur hann út af, skipti fyrir Heimir Árnason. Heimir skoraði 1 mark úr seinni bylgju. Seinni bylgju skulum kalla í fyrri hálfleik. Það er nú að taka þátt í sóknarleiknum. Mjög ánægð með þákvörðun. Heimir er ótrúlega brauðóttur og góður handboltamaður. Þá er þetta að skyggja á Átse á K. En Jón Heiðar Sigurðsson kemur sér í gegn, skorar virkilega gott mark. Var með kontaktið, þetta var Heimis áttanlegt. Var með kontaktið, setta bara í fjær, skorar, staðan er 14-10 fyrir KA. 29 sekúndur í mannin. Og þá taka gestirnir leikli Jón Gunnlaugur. Og lýsir náttúrulega ekkert af blikuna. KA bara skora fyrstu 2 mörk í seinni hálfleik, staðan 14-10. Þrjú mörk KA í röð, síðan staðan var 11-10 og þetta lítur vel út en við veitum að þekkja það í handboltanum, þetta er fljótt að breytast. Jú, eitthvað kíkja á, svo kíkja aðeins á. Sjáum hérna mörkina KA, Átsi Egilsnes með 7, Sigþór Árni með 3. Daði Jónsson 1, Sigþór Gunnar Jónsson 1, Einar Árnason 1 og Jón Heiðar Sigurðsson komin á blað með þessu flotta marki sínu hjá gestunum. Það verður þetta ekki breyst í hálfleik. Kristján Otto áfram með 5, Elías 3, Pálmi Fannar og Ingi Rafn með 1. 20 og réttur 20 sekúndur í að KA fá fullskipalið. Nú þurfa gestirnir í Kópavogi að nýta sér það að KA sé manni færri. Ingi Rafn kemur á miðjuna aftur. Tippandi við Svavar upp, finnur línuna og klárar þetta virkilega vel að Kristján Otto. Kristján Otto skorar sitt 7. mark í dag. Þetta var mjög vel spilað hjá þeim. Þetta nýttu sér það að KA væri manni færri. Þetta er boltan ganga, kom með óttanir og fundu Kristján Otto dauða fyrir inn á línunni. En KA með hundskapalið á nýjan leik núna. Sjáum hvað við gerum. Jæja. Jón Heiðar brunar át af hörgurkvæmdi stöngir, boltan aftur og skorar! Jón Heiðar Sigurðsson er kominn í gang. Átti þetta stóðsendingu sjálfa sig og skorar svo. Ingi Rafn, Jón Heiðar klár í vörninni líka. Ég er svo hrifinn af þessu dreng, er svo flottur leikmaður. Strákur sem ég hefði viljað fá meiri tíma með Akureyri á sínum tíma. En hann er að brillera með KA hér í vetur og var þetta með hömrunum árið þar á undan. Stórliði hamrana. En hvað gera gestirnir þá? Virkilega mikilvægt fyrir HK að ná marki núna. Svavar með skot í vörnina. HK heldur boltanum. Jón Heiðar og Heimir Árna öflugur í vörninni. Heimir skullar á þetta, setur hann áfram á Dagur á Sissi. Varið frá honum, nei, það er Sigurjón að koma í markið. Sigurjón stippar sér í markið hérna og ver
Æja, við ætlum að spilum vel úr þessu og fengum fínt færi en Sigurjón góður í markinu, sá við Sissa og staðan því enn 15-11. Gríðarlega mikilvægt fyrir HK-liðið að missa K ekki fram úr sér. Ég held að sé að fáir vellir sem að er erfitt að koma tilbaka að vera nokkuð mörgum undir eins og í K-milinu. Þetta heimili er einfallega byggt fyrir handbolta. Stemningin sem myndast hérna er æðisleg. Ég hvet alla til að mæta á þriðja leikinn á fimmtudaginn. Kemur auðvitað leikinn á þriðjudaginn í Diranesi. Herðu! Þetta var áhugavert múf. Svavar tekur treyjuna Sissa, setur yfir hausinn á honum. Þannig að Sissi sá ekkert. Dómarinn stoppar á leikinn og höldum áfram með þetta. Þetta var heldur bara meira fyndið heldur en eitthvað brotlegt og höldum bara áfram með þetta. Þetta sem var ekki oft. Jæja. Finna Otto, Sissi stillir boltanum. Veit að Óla sem fær boltan inn í horninu. Óli skorar, lína. Dæmi línu. Óli er farin að fá svolítið á þessu línudómum. Líður á þennan vetur sem er dýrt en við náum hérna bolta aftur. Við þurfum bara að róa þetta niður. Tökum aðeins stressi út. Mistök hérna báða bóa og mjög sniðugt að róa þetta. Menn náum við aðeins áttum aftur. Við erum með góða stöðu. En þetta er fljótt að fara í hefbolta og við þurfum að hafa hugan í lagi. Jæja, Átse. Jón Heiðar kemur á þetta. Setur hann á Sissa, Sissi á Dagur. Á Sissa lítið að gerast hérna. Fínt af aukakasti, flott. Ingi skyggir hérna Átse, hendir hverju. Sissi með skot framhjá. Ekkert dæmt á þessu, en það var það ekkert brot. Allt opið hérna í horninu. Og við skora 15-12. Það sýnst að vera, Freygeir Elís skoraði. Gerði vel í að bruna sér hérna upp í horninu. Alveg einn og óvaldaður. 15-12. Káa þarf að leysa þetta núna að HK sé að skyggja á Átse Egilsnes. Sissi skiptir við Jón Heiðar. Jón Heiðar kemur þá aftur skiptuna. Sissi í gegn. Já, rétt. Komið skrifinn hérna. Aukast. Mikið óskap er búið að rífa treyjuna Sissa. Sissi ekki sáttur. Búið að vera svolítið tós í treyjunans undanfannu. Jæja, Sissi á þetta. Finnur Óli. Skorar þetta skiptið. Það er að segja löglegt mark og staðan er orðin 16-12. Við höldum þessi 4 marka forskotið sem við erum búin að byggja okkur upp. Svavar í gegn og skorar. Virkilega vel geta Svavari og 2 mínútur á Jón Heiðar Sigurðsson. Virkilega vel geta Svavari, kom sér í gegn. Skoraði miklu harðfylgi. Jón Heiðar með 2 mínútur. Jón Heiðar Sigurðsson út af í 2 mínútur og þá fáum við aukamann í sóknina Jóhann Kungabat, tómt mark hjá okkur. En eins og segi, okkar vandamál eru að stafa því að Ingi Rafn er að skyggja á Átse Egilsnes. Þess vegna þetta sé flott að fá Heimi inn og þá er búið að rífa treyjuna hans Heimir. Díadóra treyjurnar virkilega að bregðast hér undan treyju Tósi. En þá þessi höndir komin upp. Stillum bara fyrir Átse með skot með varið. Og HK nær framkastinu. Ja. Jóhann Kungabat tekur þetta.
ekkert dæmt, ég reiknaði viðkastið hana. Ingi Rapp liggur hér eftir, fekk klárlega pús en dómarar leiksins, þeir Gunnar Óli og Bjarki Bóasson, þeir ákveða að dæma ekki neitt og Káa á því þennan bolta. 58 sekúndur í að Káa fá fullskapalið. Jæja, þá förum við aftur af stað. Jóhann brunar út af. Eða alltaf fer út af og Dagur Gautason kemur inn á. Fer í vinstra hornið. Það er Heimir í hægri skiptunni. Fínt að hafa átt sig á miðjunni þegar hann var að keppa hann út. Þá skiptir hann við Heimir. Heimir kemur á þetta. Ég verð að finna fræga. Brotið á honum. Heimir er svo flottur. Að vita allir aðstæði fyndu og hún sé að vera að koma en það er bara svo erfitt að stoppa hana. Það er ótrúlega, ég verð að finna. Jæja, Sissi, upp. Skorar! Virkilega vel gert að Sigþóri Árna Heimilssyni. Hann er að skora. Gott mark, hans 4. markið í dag. Káa leiðir 17-13. Stutt í fullskapalið á Káa. Hvað gera HK meðan? Finna opnununa og skora. Virkilega vel gert Bjarki Finnbogason. Þetta er nákvæmlega sem HK þurfti að gera. Drífa fæstal í gang og finna opnununa rétt áður en að Káa fengi manninn inn á og Bjarki Finnbogason skoraði þarna gott mark, hans fyrsta mark í dag. 17-14. Sigþór Gunnar Jónsson kominn aftur inn á í lið Káa. Jæja, hann kemur á þetta, klippið við Átse, losnar aðeins, ekki flautað. Jón Heiðar nær honum ekki, var við þann á honum. Mikil baráttum boltan hérna. Átse, brunur tilbaka, brýtur á Kristjáni Otto og kemur svo út af fyrir Heimi. Þetta er nákvæmlega sem þetta á að vera, hörku barát í báðum liðum, allt undir. 11 undir búnar að síðar áleik. Káa leiðir 17-14 en það eru blikur á lofti. HK er að koma sér betur og betur aftur í gang. Svo var Kári með skot og mark. 17-15. Gerði þetta algjörlega einn. Svo var Kári Gretarsson. Forskot Káa orðið 2 mörk. Jæja, staðinn er ekki að klippa Átse inn í þetta. Ingi gerir vel í að loka á Átse. Jón Heiðar á Sigþór Gunnar. Sigþór Gunnar setur hann vel út í stöng. 18-15 fyrir Káa. Sigþór Gunnar Jónsson með sitt annað mark í dag. Óhrættur, hann Sigþór Gunnar var flottur í síðasta leik þessara liða. Skoraði 6 mörk í Kámilinu. Þetta er rétt. HK fær hann aukast. Mikil slagsmál á línunni. Kristján Otto til að berjast í menn eins og Heimir Örn Árnason og Daða Jónsson og óglipti Jón Heiðar Sigurðssyni. Hvað gera hér? Sigþór Gunnar stoppar Svavar Kári stökkur átt á sig, kemur boltan aftur í leik. Skot í stöngina í baki á Jóhanninn Bjarki Finnbogason. Sá er komað sterkur inn núna. Þessi mörk er svo sætt fyrir liðin sem að fá þessu mörk. Stöngin í bakið á Jóhanninn. Munurinn aftur 2 mörk. Jæja. Sigþór Gunnar á Jón Heiðar. Brotið Jón Heiðari. Jón Heiðar á þetta, höndin komin upp, höndin er uppi, Jón Heiðar losnar.
en vel varið á sigurmarkinu. Geri Svavar fær hérna, lendir á Átse heldur fast hann. Bruna vantilega Átse út af. Nei, við erum hættið valdaskiptingunni. Átse spilar bakvörðurinn, mótið Bjarka. Jæja, Svavar finnur Otto á línunni, getur í stöngina út af K.A. innkastið. Kristján Otto, bara ástæðna bólistinn, búinn að vera mjög öruggur sínum aðgerðum í kvöld. Óöfinn hérna, stöngin út. Og K.A. fær aftur tækifæri á að auka fórustuna. Daði setur hann til tilbaka, setur inn í hornið. Jón Heiðar Sigurðsson. Sigþór Gunnar með skot í stöngina og Ingi Rafnar frákastinu. Skot í stöngina báðum megin núna. Síðara hálfleikur að vera hálfnaður. Mikil spenna í þessum leik. Segir gæstirnir úr Kópavogi eru að koma sterkari og sterkari til leiks. Eftir að fórskotið var orðið 4 mörk. Svavar setur hann hérna á Bjarka og Bjarki með skot framhjá. Hörku skot en ekki á markið. Daði fær boltann á línunni og skorar! Átsi Egilsnes gerði virkilega vel þarna í að sjá Daða lauma svo línuna, sendir hann í gólfið í gegnum vörnina og Daði klárar listilega. 19-16 fyrir K.A. og þessi síðara hálfleikur er rétt rúmlega hálfnaður. Og tekur húsið aftur við sér. Virkilega mikilvægt mark fyrir K.A. Og dettum við markaþurfið á HK. Það var rúmað 3 mínútur síðan skoruð á hann. Skoruð síðast. Vandræðið þarna. Svo Jón Heiðar brýtur á Svavari. Svavar. Til að Bjarka á Ingi Rapp. Ingi skot. Negla uppislá og minga munin aftur í 2 mörk. Þetta Jóhann Kukubat bjóst við boltanum neðar. Og Ingi Rapp gerði mjög vel hérna í að smella þess með netið. 19-17. Spennan heldur áfram. Og verður það væntanlega út þennan leik. Sigþór Gunnar, Jón Heiðar Sigurðsson, hvað gerir hann? Sigþór Gunnar, skotir beint í vörnina en Átse nær honum og vill láta þurrka boltan. Það er yfirleitt sviti þegar hann fer í andlitið á mönnum. Heimir snöggur að þurrka og kemur í veg fyrir að vera skipt bolta. Flest allir leikmenn kjósi það að boltanum sé þurrka heldur en að skipta bolta. Það er lúmst óþægilegt að skipta bolta þegar allt er í gangi. En áfram með þetta. Hvað gera K.A. með hér? Átse býður sig, setur hann á Sigþór Gunnar, Sigþór upp en varði frá honum og dæmir hann sendingu aftur að markmann. Ég hefði haldið að það væri vítakast. Sigurjón fekk þetta boltan frá Bjarka. Dómarinn bendir eins og hann hefði senda á hann. Samkvæmt mínu skilning þá ef þú dæmir sendingu aftur að markmann þá er það vítakast, en allavega K.A. fyrir aukakastið og heldur áfram. Átse, Sigþór Árni Heimisson, setur hann að Daði, stöngin! Nei, vítakast. Dæmir hann sér lendur en tveggjandi brottvísuna á Bjarka. Daði virkilega sterkur hérna, kom boltan við markið en þeir segja að hann hefði búinn að leggja sér í teig sem ég held að sé bara rétt hjá honum. Það var mjög neðarlega. Guldspjald á bekkinn hjá HK, Jón Gunnlaugur Viggósson, sonur Viggó Sig. Það er guldspjald hér. Hann ræðir hér áfram málin við hann Hlyn Leifs eftirlitsdómara. Jæja, Átse Egilsnes. Annað víti K.A. í leiknum. Átse skoraði að öryggi fyrir áleik. Hvað gerir hann hér? Hann skorar! 20-17.
12,5 mínúta rúmlega eftir. HK manni færri núna í tæpar 2 mínútur viðbót. Þeir setja Egil sem auka mann í sóknina. Egil Björgvinsson. Káa skoraði yfir alla völlin í fyrri hálfleik. Spurning hvað gerist núna. Andri Steinn Theósson, fyrirliði, gerir sig kláran í að koma inn á. Jæja, Egill og Svavar, Ingi er að hendi konu upp, Ingi og Svavar skýtur, vettalega, nei, og klísir gegn, skýtur í slánuna. Þeir eru komið með sigurinn í markið. Sissi gerir vel þarna í að líta upp, átta sig á því og róa 20-17, 1 mínúta eftir af brottvísun gestanna. Káa getur komið sér í góða stöðu með markið hér núna. Og Skyggjar að sjálfsögðu ekki á Átse, þeir eru manni færri. Við þurfum að nýta okkur það. Átse setur hann Jón Heiðar, Jón Heiðar skorar! Virkilega góð flétta, Jón Heiðar Sigurðsson og Átse Egilsnes. Þeir ná virkilega vel saman, hafa gert þetta oftar í vetur. Jón Heiðar laumar svo línuna, Átse býður, kemur svo í línusendinguna og Jón Heiðar klárar 21-17. Og HK með aukamann í sótinni. 20 sekúndur í að þeir fá fullskapalið. Hvað gera þeir hér? Er leikurinn að snúast aftur Káa yfir? Jæja, svo var Ingi Rafn. Mikil ógnun af Inga Rafni. Káa nær boltanum en bóta með aukast. Þetta var hættuleg línusending hjá Pálma Fannari hérna. En það reddaði eftir fengur aukastið. Og sótt að heldur áfram. Fullskipalið hjá HK. Ingi Rafn, Bjarki, ólögleg innleysing hjá Arnþór Inga. Stillir sér þetta massíft leiðin í teig og dæmd lína á HK. Þetta má bara einfallega ekki. Og Káa 10 mínútur rúmar eftir. Káa í sókn 4 mörkum yfir. Það er ennþá nóg eftir í þessu. Þetta er svo hratt, þessu fljótt að gerast í handboltanum. En mark núna færi langt með þetta. Sissi á þetta. Fótur á Fótur Bjarka. Slök sendinga Sissa en í fótina Bjarka og Káa heldur boltanum. Ingi Rafn aftur byrjar að skeggja á Átse, eðlilega enda með fullskipalið. Jón Heiðar kemur hér. Tósar svolítið aftan í skotöndina sem er alltaf svolítið hættulegt. En allt í góðu, hendi konu upp. Sissi í gegn, vítakast, já. Virkilega góð hliðarhreyfing hjá Sissa þarna. Kom sér í gegn, fann bjótuglufuna, keyrði á hana og sótti hana vítakastið. Og Átse Egilsnes á vítapunktinn. Hvað gerir Átse? Ekki þetta skiptið. Sigurjón, nei, fyrirgefið Stefán Huldar. Jú, Sigurjón. Ruglaði félögum alltaf svolítið saman. Þú veist afsökunar á því. Sigurjón varði vítakastið. Heldur HK ennþá verið í svona leik. Það er nóg eftir. Það eru bara 4 mörk. Ja, Ingi Rafn keyrir á Daða. Daði heimtar ruðning, fær ekki. Ingi skoraði en hann búið að flauta. Hann er áfram með þetta. Þessi ógtunni er bóðslega mikið af Inga Rafni en hann er skot framhjá, var aukastið aftur. Hárrétt. 8 mínútur eftir. Bjarki tekur Jón Gunnlaugur aftur leikhlé. Þetta er hans síðasta leikhlé í leiknum. HK með bakið upp í vegg. Það er þó ennþá nægur tími eftir. En miðað við hvað er lítið skorað í þessu, þá þurfa þeir að fara að bæta að tressilega í að þeir ætla að jafna metin.
Þessi HK ekki búið að skora hana í rúmar 6 mínútur sem við sjáum með markaþurfinni. Við renna hratt yfir markaskorunina til þessa. Átsi Egirsnes markaþurfi KA með 8 mörk, það eru 2 vítum. Gítar Árni Heimisson með 4, Jón Heiðar Sigurðsson með 3, Daði Jónsson með 2, Ásvald Sigurður Gunnar Jónssoni. Voru Heimir Örn Árnason og Ólafur Jóhann Matthíasson með 1 mark. Já, gestunum þá er þetta Kristján Otto með 6 mörk, Elías Björgum með 3, Bjarki og Svavar og Ingi Rafn allir með 2 mörk. Voru Pálmi Fannar og Friðgeir Eli með 1 mark. Eins og þetta er síðasta leikhlé HK í leiknum, þeir geta ekki tekið leikhlé aftur. Stefán Árnason ekki ennþá tekið leikhlé eins og er. Já, komum svolítið síðasta mark kom. Það var 3,5 mínútur sem KA skoraði, rúmar 6 mínútur sem HK skoraði. Höndin komin upp, Bjarki upp. Friðgeir farið aukastið. Höndin er uppi, allavega búin að 2 sendingar. Elías. Bjarki með skot sem að Daði ver og Jóhann Kúkabætt í kjölfarið og KA á boltan. 7,5 KA 4 mörkum yfir. Áfram haldar að styggja á Átse. Það hefði gefist vel. Andri Staðar mætir núna í hægra hornið. En málið er bara að Sissi og Jón Heiðar hafa verið að stíga virkilega upp núna. Heimir á línunni. Sissi finnur Heimir brotið á honum. Stoppum tíman. Þokkalegt peysutog. Enda 2 treyjur búin að rifna. Þá var Heimir að skipta út af rifinni treyju. Dóra treyjurnar. Það er mikið álag á þeim í þessum leik. Gull, fallegar gular Dóra treyjur sem eru hér að þarða fyrir massífu barðinu fyrir þessutói. En við býðum að sjá hvað gerist hér. KA leitar að marki sem geti væntanlega klárað þetta. Sissi með skot sem er varið í stöngina. Sigurjón varði þetta og kemur hraðlist inn í HK. Svavar, en Jóhann Kúkabætt er frá honum og KA á bolta. Svavar í fínu færi í horninu en Jóhann Kúkabætt tekur sitt 11. skot. Og þetta var mikilvæg marsla. 21-17 er ennþá staðan. Markaþurf HK að ná 8 mínútum. Markaþurf KA komin yfir rúmar 5 mínútur. En þetta er fínt fyrir okkur KA-menn. Orustan breytist ekki þegar liðin skori ekki. Jæja, Andri Snær nær honum ekki. HK keyrir á þetta. Elías skýtur væntanlega. Vá, Jón Heiðar Sigurðsson, hann má alveg fagna þessu. Stoppar Elías þarna í skotinu. Jæja. Kemur Elías aftur á þetta, kemur á dag. Elías með veikt skot enda brotið á honum. Staðan, þetta lítur vel út. En við þurfum að klára þetta. Bjarki. Friðgeir, hann alltaf skýtur, nei, Elías. Bjarki, höndi komin upp. Geggjaður Daði Jónsson. Stoppar þetta Bjarka, höndir komin upp. Þeir fyrir að fara að skjóta. Elías. Frábær KA vörn þarna. Elías verður fyrir barðinu á. Jæja, hvað gerir gestinni? Gestinni verða að fá mark hérna. Elías með skot, hátt yfir. Þessi fór ekki í vörnina, þessi var bara hátt yfir. Og Stefán Rúnar Árnason tekur leikhlé. 5 mínútur rétt rúmar eftir. Sem þýðir það að Steppi getur tekið annan leikhlé ef hann kýs svo.
21-17, eins og HK ekki búin að skora númer í rúmar 9 mínútur, KA ekki búin að skora rúmar 6 mínútur. Eins og þetta fyrsti leikur liðana í þessu umspili. Það þarf að vinna 3 leiki. Næsti leikur í Digranesi í Kópavogi á þriðjudaginn klukkan 7. Hvetjum við sjálfsögðu alla til að mæta hvort sem við KA-menn eða HK-menn, það er bara gaman að hafa góða stemningu á þessu leikjum. En við í KA TV munum einnig fara söður og við munum sýna þennan leik í beinni. Þannig að ef þú kemst ekki í Digranesi á þriðjudaginn, þá skaltu endilega fylgjast vel með gangi mála hér á KA TV. Þriðji leikur liðanes á fimmtudaginn í KA-miðlunu. Nei, fyrir hann er klukkan 19:30 á þriðjudaginn og klukkan 19:00. Þriðji leikurinn hérna í KA-miðlunu á fimmtudaginn. Hann er einnig í beinni útsendingu á KA TV. KA TV með puttana púlsunum hér í þessu flotta einvígi. En þá fer leikurinn aftur á stað. KA kemur hér á stað í þessa sókn. Langt síðan við séð mark, en næsta mark mun annarkvort drepa leikinn eða halda HK inn í þessu. Jón Heiðar á Dagur Gutarsson. Hann fer á þetta, setur hann á Jón Heiðar. Vel gert hjá Kristjáni Otto, slæfir þetta hendi í knettinn og HK nær honum. Elías fer á þetta, setur hann á Friðgeir Eli. Ingi Rafn, Andri Snær Stefánsson stoppar Inga Rafn hana. Smá hæðamunur á þeim en Andri stoppar hann enda virkilega sterkur. Rétt 4 mínútur eftir. HK verður einfaldlega að skora í þessari sókn. Ingi Rafn upp og hann gerir það. 21-18, gott mark frá Inga Rafni. Og hérna stoppaði hann ansi langa markaþurr gestana. En markaþurrin er löng hjá okkur líka. Sjáum það 7,5 mínúta. Það er nóg eftir. Daði Jónsson býður sig, setur hann á Jón Heiðar. Dagur Gauta aftur á Jón. Hvað gerir Jón Heiðar? Setur hann á Otse, nei. Brot, já. Klálega brot til Jón Heiðari. Otse gerir vel í að losa sig. Sissi setur hann á Otse. Skot sem að Sigurjón ver. Sendi ekki fram, Svavar dauðafæri og Svavar skorar. Og við erum komin í hörkuslag aftur hér. 3 mínútur eftir, munurinn 2 mörk. Svavar Kári Gretarsson. Aleinn þarna á hægri vagnum. Og hann skorar 19. mark gestana. Og verður KA-liðið að fara að brjóta ísinn aftur. 2 mörk í röð hjá HK núna eftir langa þurr. Otse ekkert dæmt. Ég hræddur við þurfum að fara að taka leikli aftur. Það vantar sem að vera skipulag og sem við erum að gera hérna. Ingi Rafn. Jóhann ver, brotið á Daða. Jóhann með flotta vörslu, Ingi Rafn átti kannski að gera betur þarna. Skotið var ekki upp á marga fiska. Ánað með Sigþór Árna þarna, hann tekur boltann. Bendir á hausinn á sig, bila með fyrir mennum að nota hausinn. Við erum bara rólegir, við erum skynsamir. Þá er Sigþór Árni klipptur út. Jón Heiðar, já, keyrir á þetta, fær vinnur frá tíma líka. Tíminn auðvitað vinnur með okkur. Otse, sendir á Jón Heiðar. Otse í gegn, skorar! Og loksins sjáum við mark frá KA, 22-19. Flott spil, Otse leit sig vaða á glufuna, skorar og höndin er komin upp. Nei, fyrir ekki, ég misskildi hana. HK í sókn. Ég ætla að segja að höndin var komin upp hjá dómurunum fyrir það að hefði tafist að taka miðjuna. Svo var ekki.
Friðgeir Eli, upp. Brottvísin á Sigþór Árna Heimisson. Og það er ítt á eftir Svavari sem er að leysa inn. Þú sýndist það. Káa er því manni færri. 1:20 eftir. Ef við förum hálfningu, þá er Káa manni færri í upphafi hennar. En þá þarf líka HK að skora hér. Elías með skot sem að Jóvan Kukobat tekur og andstæðir nær frákastinu. 1 mínúta rétt rúm eftir. Káa í lykilstöðu, er þó manni færri. Svo ekki gleyma því. Átse, tökum að sjálfsögðu ekki Jóvan Kukobat út úr markinu núna. Engir sjensateknir. Heimir Árna. Gerðu eitthvað Heimir Árnason. Annað en þetta samt. Ok, þetta sleppur Jón Heiðar á Átse. Skorar! Og þessi leikur er búinn. 23-19. Og þetta var glórulaus miðja hjá Kristjáni Otto. Og Andri Snær skorar. Það var ekkert ólögt við Átse. Átse var klálega utan við hringinn. Það er þessu engin hringur í Káa-mölunum. Og Kristján Otto sendi bara beint á Átse. Og Káa refsa með marki. Andri Snær fyrirliði með mark. Og Jóvan Kukobat ver. Svavar skora svo kjölfarið. 24-20 og það verða vantar að loka þölur. Káa-liðið er bara láta tíma líða. 24-20 sigur. Káa tekur hér forystu 1-0 í þessu einvígi. Það þarf að vinna 3 leiki en þessi fyrsti leikur flott frammistaða. Káa-liðið var klálega sterkari aðilinn heilt yfir. HK ásamt klálega fullt erindi í deildar bestu líka. Gleymum því ekki að þeir töpuðu fyrsta leik á Þrótti í þeirra einvígi en komið tilbaka unnustu 2 og unnu það einvígi 2-1. Það er nóg eftir í þessu. En við skulum fara yfir tölfræðina. Átse Egilsnes markastur hjá Káa með 10 mörk. Sigþór Árni Heimisson með 4. Jón Heiðar Sigurðsson með 3. Svo eru Daði Jónsson og Sigþór Gunnar Jónsson með 2 mörk. Andri Snær Stefánsson, Heimir Örn Árnason og Ólafur Jóhann Magnússon skoruðu 1 mark. Hjá HK var það Kristján Otto Hjálmsson gerði 6 mörk. Svavar Kári gerði 4. Elías Björgvin og Ingi Rapp gerði 3. Bjarki Finnbórsson gerði 2. Pálmi Fannar og Friðgeir Eli gerði 1 mark. Skulum við kíkja á tímalínuna í síðari hálfleik. Gleymum ekki að Káa var 12-10 yfir í fyrri hálfleik. Gaf all hressilega í hérna í byrjun síðari hálfleiks. Náði þetta 4 marka forskoti og þetta leit mjög vel út. Gestirnir gáfust ekki upp, minnkuðu muninn í 2 mörk. Káa aftur í eins og sjáum þetta undir lokin. Og innbyrða hér 4 marka sigur. 24-20. Virkilega gaman að þessu. Flott stemming í Káa-mölunu. Við viljum endilega fá fleiri á þriðja leik liðanna. Skulum við kíkja á meiri tölfræði hjá liðunum. Það er alltaf gaman að skoða tölfræðina. Sjáum 24-20. Bæði lið fá 3 vítaköst. Káa skorar 2, HK skorar öllu 3. Lengsta markaruna er 3 hjá hvoru liði. Káa er mest 5 marka forskoti. Það er undir lokin. HK náði 2 marka forskoti í fyrri hálfleik. Lengsta markaþurrð er 9:43 Káa og 10:08 hjá HK. Þetta var á svipuðum tímapunkti. Káa með 14 varinskot, 41% varsla, 12 HK-megin sem er 1/3. Svo erum við að tala um 4 bottisar í Káa-megin og 3 í HK. Skulum kíkja á næstu síðu sem er hér. Mörk úr vítum eins og segir 2 af 3 Káa og 3 af 3 hjá HK. Mörk manni fleiri eru 4 Káa-megin, 3 hjá HK. Mörk manni færri eru 5 Káa-megin sem er ótrúlega vel gert. Og svo skora Káa 2 mörk á móti Engu með aukamann í sóttinni og 1 aukt mark sem að Sigþór Árni Heimisson gerði í fyrri hálfleik. En já, eins og ég minni á að næsti leikur liðanna er í Digranesi á þriðjudaginn. Hann er kl. 19:30 beint á Káa TV og svo er alltaf næsti leikur á fimmtudaginn hér í Káa-mölunum sem er þriðja leikur. Ef að Káa vinnur í Digranesi þá getur Káa tryggt sér sæti í efstu deild með sigri á fimmtudaginn. Fimmtudaginn hér kl. 19:00 í Káa-mölunum. En við í Káa TV þökkum fyrir okkur. Mjög gaman að geta sýnt ykkur leik hérna og flott stemning í Káa-mölunum og við sjáumst í Digranesi á þriðjudaginn. Takk fyrir okkur.